Аламай күн сыламынан, итэҕэл тирэх өйдөбүллэрин ылынан, тус олоҕор сирдэтинэн олорор киһиэхэ Сайыына маннык тыллары суруйан хаалларбыта: Олоҥхо дойдутун оҕото, саха киһитэ барахсан, иһийэн иһиллэнэн, бэйэҕин билинэн, саһан сыппыт дьоҕурдаргын бүөбэйдээн тылыннаран, тыллыбыт дьоҕурдаргынан сахаҥ сирин барҕардан, дьоһун-мааны дойдуланан, аар-саарга аатыран, киһи аймах өйүн-санаатын үүннэрэр, үрдэтэр ытык аналгын хайаан да толорорго турун. Бу маннык Сайыына алгыһа күн бүгүҥҥэ диэри уһуйааҥҥа сылдьыбыт, сылдьар дьону саҥаттан саҥа дьоҕурдарын көрдөнөллөрүгэр, арыйан салгыы сайыннаралларыгар арчылыыр, араҥаччылыыр. Хас биирдии хамсаныыгар, ис саҥарарыҥ ис хоһоонугар тугу эрэ оҥорон, айан-тутан таһаарбыккар бартыгар үлэлии, бартыгар биллэ сылдьар дьону кытта сыһыаҥҥар хайдах олороргор бартыгар. Бу соторутааҕыта оһуорутум юбилейный фирма 30 сыллаах үбүлүй буолбута дии. Ол онно главный художник дизайнердара Екатерина Ивановна Заблацкая манна сылдьыбыта курска дии сылдьар. Онно бу киһи тугу эрэ бэйэтигэр манна өйдөөтөҕүнэ, тугу эрэ арыннаҕына ити этэрим курдук туох баар үлэтигэр хамнаһыгар барытыгар биллэр. Барытыгар онтукайа тахсар. Ону били туох уратылаах буолуой бу манна элбэхтик этэбит бу Домна Прокопьева өрүү этэр. Бу уһуйааҥҥа сылдьыбыт киһи туох эрэ өйдөбүлү ылбыт киһи көрөрдүүн истэрдиин атын диэн. Дьэ бу хараҕа ырааһа, чаҕылхайа дьэ бу оҥоһуга эмиэ ырааһа. Но ону туох уратылаах буоллаҕай диэн өрүү толкуйдааччыбын. Ол гынан баран бу аан бастаан манна хоһуйуу хаһан да хоһуйбатах киһи хоһуйуу таһаарар дии. Туох эрэ иэйиигэ алларар уонна туох эрэ наһаа үчүгэй маннык тэтимнээх буоларын тукайа дии. Тылбынан кыайан эппэт ол гынан баран истэбин чахчы туох эрэ баар. Чахчы бу судургу баайы тыллар маннык холбоһон бараннар туох эрэ наһаа чараас тэтими, наһаа чараас иэйиини киһиэхэ оннук уһугуннараллар. Ону арааһа миэхэ эрэ оннук дьайар дуу диэммин дьоннортон эмиэ ыйыталаһабын. Оо, дьоннорго эмиэ оннук эбит. Екатерина Ивановна оҥоһуктарын туһунан кэпсэтии дии. Ону эмиэ хас даҕаны маннык дьоннортон иһиттим бу холобура бастыҥатын оһуора, илин-кэлин кэбиһэрин оһуора. Итиннэ түһэн маннык бэчээт курдук ойуура буолан баран сылдьыбат диэн. Кини хайдах эрэ бу оһуора халгыы халгыҥҥа кытта хайдан барар курдук. Оннук туора хамсааһыннаах диэн сиһиттэн дии. Ити баар бу хас биирдии киһи киэнэ, хас биирдии киһи оҥоһуга уратыта итиннэ сытар буолуохтаах. Дии бу тэтимигэр бу биэрэр нуччалыы эттэххэ вибрациятыгар туохха барытыгар бу киһи сүрэҕин сылааһа илиитин сылааһа кини тугу эрэ угар кутар буолан киһигэр ол онтукайа үлэлии турар диэн биир кэпсэтиигэ холобур ити выставкаларга иһин сылдьабыт выставкаларга сылдьабыт бу дьоннор олох эксклюзивнай таҥастарын бу уһуйааҥҥа сылдьан оҥорон айан-тутан таһаарбыт бэйэлэр ити уларыйбыт туруктарынан диэн этэбин дии ис ис истэриттэн тугу эрэ өйдөөннөр наһаа баай көрүүлээх наһаа баай оҥоһуулары таһаараллар дии оҥоһуктары ол олорун били көрдөһөммүт илдьэ барабылаа дьоно дьоннор сылдьан эрэннэр дьэ хаартыскаҕа түһэрэллэр аҕай өйдөтө сатыыбыт киһи бэйэтин гиэнэ тахсыахтаах диэн үүт мас үтүктэн ылыы буолбатах. Бу манна оннук идея көрдөөһүнэ диэн буолар динар. Идея көрдөөн. Хоох оннук буолбатах. Именно киһи бу ити Екатерина Ивановна этэрин курдук быыстапкаларга сылдьар туох да бу наһаа улахан айылҕаттан бэриллиилээх дьоннор оҥоһуктарыгар сылдьан ол кинилэр ол оҥоһук дьалхааныгар диэххэ дуу бу үлэлии турар дьалкыта турар энергиятигэр энергиятынан олох туолан хаалабын диир. Олох туолан хаалабын дьон тукайбын олох маны иитиэн иитиэн баран сылдьан дьэ бээтигэр бу иитиллэн иитиллэн баран дьэ кутуллан таххар бу кини нөҥүө кини хайдах бу өйдүүрүнэн кини хайдах бу ылынарынан ол нөҥүө барыта маннык хайдан силигилээн оһуор мандар буолан дьэ тахсан кэлэр бу дьоннор уус харахтаахтар уус илиилээхтэр итини наһаа үчүгэй өйдүүллэр буолуо дии саныыбын итинник ол быыстапкаларга онно манна сылдьан били аҥардас хаартыска эрэ түһэрэйин буолбакка этэр наһаа үчүгдүк чуумпуран наһаа холобура ити Домна Прокопьевналыын сырыттахха тугу барытын наһаа сыныйан көрөр маннык хайда эрэ тугунан эрэ маны бигээн дьэ иһиллэнэн көрөн Ону биир түгэни холобура кэпсиэх баҕарабын. Эдуард Пахомов диэн били скульптордаахпыт дии. Кини быыстапкатыгар арай сылдьабыт. Онно мрамор быһалаата маҕан мрамортан төбө оҥорбут сэ. Онно маннык голова таежника диэн оруктаах. Онно көрдөхпүнэ маннык төбө да төбө Домна Прокопьевна тоҕо эрэ диэтим маннык көрүүй бу уай эҥин диэки көрдө дьону туох баарый диэмэ маннык мин уруккаттан маннык хартыынаны даҕаны ол оннук скульптуралары даҕаны маннык көннөрү оҥорбуттар эрэ диэн көрөбүн буоллаҕа дьэ онтон арай ол төбөнү маннык өйдөөн хатыр атын баҕайда маннык көрдүм дьэ Ону арай ол төбө маннык хайдах кыҥнайбытыттан, хараҕын хайдах маннык туттубутуттан бүтүннүү арай били тайҕа тыаһа били хайын наһаа үчүгэйдик мас суугунуур дии мас суугуна иһиллэр киэҥ да киэҥ уонна сыт кэлэр хайдах эрэ арай тыыннаах курдук туох эрэ маннык тугу биэрэ турар эбит наһаа соһуйбутум маннык буолар эбит дуу диэмин. Дии ол иһин туох барыта оннук үлэлиир, туох барыта тыыннаах. Этинэн иһиттэрин хайаатахха салгыы анаатахха ол иһин даҕаны биһиги өбүгэбит туохха барытыгар сиэр-туом толорор диэти тугу барытыгар туохха барытыгар көҥүл көрдөһөр аҥардастыы бу кэлэн хатылаан хааман киирэн барбат холобура тоҕо бу тыаҕа кэлбитин тоҕо бу бултуурун барытын быһааран барытын кэпсээн барын тыыннаах барытын эргий Хас сыл аайы Үс Хатыҥҥа Туймаада ыһыаҕар Арчы түһүлгэтигэр үлэлиир Сайыына аатынан духуобунас киинин курсааннара сылы устата бэлэмнэнэн, ис сүрэхтэриттэн иэйэн-куойан туран көмөлөһөллөр, үлэлииллэр. Бу Арчы түһүлгэтигэр курска сылдьыбыт дьоннор үлэлииллэр. Ол уратыта диэн холобур ити эттим дьиэ элбэхтик киһи тугу эрэ өйдөөтөҕүнэ бэйэтигэр тугу эрэ өйдөөн арыннаҕына ээ бу маннык эбит дии диэн наһаа дириҥ уларыйыы барар киһиэхэ сааһыланыы ис-иһиттэн ол оннук сааһыламмыт киһи ити айынаҕа баар дии итэҕэл биэрэгэр тигистим диэн бу биэрэккэ тиксэр бу киһи онно тирэхтээх буолар тирэхтээх буолар ити холобура аан аартыкка турар кыргыттар уолаттар олох аһассыардаттан киэһээҥҥи диэри кыратык аҕыйах мүнүүтэҕэ баран күнүс эбиэттээн кэлэллэр уу эрэһэ тураллар диэн дии. Онно олох ис сүрэхтэриттэн маннык хайаан тураллар бу дойдум дьонум туһа диэн. Холобура бу мин буолбатаҕына кими ким буолуой диэн. Ити үлүгэр күн бөҕөтө сарсыардаттан киэһээҥҥи диэри атахтарыгар икки күнү быһа тирэччи тэбинэн туран туруу диэн холобура. Уонна ханан даҕаны күлүк маннык кыыһырыы дуу ньиэрбинэйдээн ылыы дуу суох холобура. Ол оннукка тиийиэххэ наада бу оннук өйдөбүлгэ дии. Ол иһин бу курска сылдьыбыт дьоннор онно тураллар уонна өйдүүллэр былаадьа эмиэ ити бу ыраастаныыга кэлэр киһиэхэ үлэ барар уонна бу манна үлэлии турар киһиэхэ эмиэ наһаа улахан үлэ барар. Кини холобура мин үлэлии тураммын өйдүүбүн бу наһаа улахан тоҕо эрэ үлэҕэ кытта сылдьабын диэн. Ити бэйэбиттэн тутулуктаах олох барытын оҥоробун холобура. Уонна бу мин ийэм ийэ ууһун өттүнэн, аҕам ууһун өттүнэн эмиэ үлэ барар диэн. Итиннэ наһаа улахан оҥкулуур уоллар диэммин өйдүүбүн, билэбин. Бу аймахтарбар, хаан-уруу дьоммор тиийэр диэммин. Киһи били бэйэтэ өссө өйдүү-өйдүү онно били үлэлиир буоллаҕына, санаатын ол дьиэкэ халайар буоллаҕына, ситим үөскээн дьэ өссө күүскэ, өссө дириҥник үлэ барар. Сайыына атынан бэйэни салайыныы, сайыннарыы, чэбдигирии киинэ дойдубутугар буола турар балаһыанньаны өйдөөн, анал байыаннай дьайыыга эйэлээх олоҕу туруулаһа сылдьар уолаттар көрдөһүүлэрин ылынан, кинилэргэ тиийэн, Дьөһөгөй алгыһын сиэрин-туомун оҥорон, уолаттарбыт уйулҕаларын уоскутар, санааларыгар сырдык санаа саҕан, киһи хараҕар көстүбэт күүс-уох эбэр үлэлэрин тохтообокко ыыталлар. Сайыны уһуйаана хайдах тэриллиэҕиттэн, хайынардаҕына хайдах баар үлэтэ хайдах олохтоммутунан күн бүгүнүгэр диэри оннук үлэлии турар. Ити ыһыахха ити курстара, семинардара, өрөбүллээх дьарыктар. Оннотон билигин бу иккитэн чүһүрбэккэ сылга байыаннай дьайыы хааланыаҕыттан уолаттарга хайа кыалларынан күүс-көмө буолар дьэ. Бу уһуйаан үлэһиттэрэ эрэ буолбакка, манна сылдьар бу актыбыыстар, уһуйаан истээччилэрэ биир кэккэҕэ турбуттара диэхпин баҕарам. Холобура уолаттары кытта. Уолаттары кытта уонна кэмиттэн кэмигэр анараа баран кэлэр кэлэбит. Домна Прокопьевна баҕалаах уолаттарга биирдиилээн кэпсэтии уонна итинник эмиэ ыраастаныы, арчыланыы сиэрин-туомун ыытар. Онно уолаттар биллэн турар кэтэһэллэр, күүтэллэр. Хайа кыалларынан кэнсиэрт ыытаартыбыт хаста даҕаны. Массыына игин көлө ылыналларыгар көмөлөһөн дьэ барыта наһаа түргэнник баһаарыллыан наада ол иһин тугу даҕаны уһаппакка кэҥэппэккэ олох ыллыбыт даҕаны барытын оҥорон ыытан иһэбит. Уонна ити посылка игин барааһына диэн уолаттар уоппускаҕа кэллэхтэринэ хайаан даҕаны манна алдьаталлар. Били кылгас баа бириэмэлээхтэр дии. Онно хайаан да бириэмэ буланнар кэлэн манна ыраастаныыга, арчыланыыга сылдьан бараллар. Уопсайынан тус бэйэм көрүүбүн этэбин буллаҕа дии. Киэҥник көрүөххэ бу бастаан холобура хаҕыланыытыгар Украинаҕа туох буолбутуй диэммин мин олох билбэт наһаа ыраахпын буолла политикаттан иһин дии. Туох буолбутуй диэммин бэйэм дьэ хасыһан били көрө сатаатым, билэ сатаатым. 2014 сылтан туох эрэ буолбут, туох эрэ кимнээх эрэ дьиэлэригэр көтөн түһэннэр ол олох күнүстэри диэбит курдук аҕаларын илиитин кэдэрги тардан бараннар ханна эрэ илдьэ барбыттар күн бүгүнүгэр диэри биллибэт игин. Бу дьиэ кэргэн уопсайынан инники дьылҕата биллибэт игин диэн ити биир видеоны эрэ көрөн хаалбытым дьэ. Ону бүттэ уонна тугу да билбэппин. Онтон ити Маннык сылдьыахпытыттан нараатах дьону кытта эмиэ алтыһабыт буола олохтоохтору кытта. Арай ону истибитим наһаа да тугу аас билиҥҥээҥҥи диэри кинилэргити барыта буола турар буоллаҕа дьэ. Бу наһаа да ыарахан тугу ааһа сылдьаллар диэн дии. Хаһан бу барыта бүтэрэ буоллар диэн. 2014 сыллаахха Луганскайга олорор станицаҕа дьиэ кэргэттэри кытта алтыһабыт дии. Олор холобура кэпсииллэр 2014 сылтан бу бэйэлэрин ыаллыы олорор доктор киин куораттара болор буоллахтара дии. Сөмөлүөтүнэн кэлэн бомбалаан киирэн барбыттар дии. Танканан кэлэн ытыалаан киирэн барбыттар. Бу бииргэ олорор ыалларын кинилэр бу бааллар, онно аттыгар наһаа элбэх кураанах дьиэлэр бааллар. Ону билбэттэр буолаллар холобура ким ханна барбытын күн бүгүнүгэр диэри. Ол 14 сыл да билигин хаһый хүрбэ алта сылдьа холобура күн бүгүнүгэр диэри билбэттэр. Онно туох диэн ол кэмҥэ баҕар өлөртөөбүттэрэ буолуо диэн Тоҕо диэтэххинэ, били трактордаах киһини ыҥыран ыланнар, кинилэргэ олох били хайаан тураллар былаадьы, байыаннайдар киирэн тураллар. Луганскайга бэйэтэ ополченецтар бааллар. Онно кинилэр оҕолоро олороллор куоракка, кинилэр бу дэриэбинэ кытыытыгар олороллор, бу дэриэбинэҕэ олороллор. Ол таанка холобура киирэн баран бүтэһигэр олох маннык хайыыр курдук, оонньуур курдук бу башнята маннык эргийэр, ким эрэ булаана тохтоо диир, ону тохтуур, ол тохтообут сиригэр ытар диэбит курдук. Ол оннук кэпсээтэхтэринэ хайдары киһи хайыр дии. Ама да оннук буолуо дуо диэх курдук. Ити 14 сыллаахха хаҕыламмытыгар хаҕыламмытыгар оннук оннук олорбуттар. Ол тыраахтырдаах киһини холобура ыланнар илдьэ бараннар наһаа улахан маннык дьаама хас хаһан баранна просто элбэх өлүктэрин бырахпыттарын уопсай маннык могила курдук көмтөрөн кэбиспиттэригин диэн кэпсииллэр. Бу бу дьиҥнээхтии маннык баарынан хайдах баарынан. Луганскайга холобура эмиэ биир үлэһити кытта маннык үлэбитинэн алтыһан кэпсэппиппитигэр харах уута суох кыайан кэпсээбэттэр онно холобура дьэ биир эдэр баҕайы кыыс үлэһит кыыс дии билигин бу Россия онно киирэн суоллара иистэр олох көндөн аһаа үчүгэйдик араас били дьиэлэрин иһин чөлүгэр түһэрэн аҕайрэллэр боруоста тубуста холобура диэкки ол кыыс буоллаҕына этэр урут наһаа киһи ылайан кэлэр хатыы хааман кэлэр бу үлэтигэр тоҕо диэтэххинэ бу суола уулуссата барыта күөрэ лаҥкы барбыт онтон билигин бу Россия кэлэн көбүс көнө маннык саҥа суол асфальт уураннар киһи олох үөрэ-көтө кэлэр дииригэр кытта долгуйан хараҕыттан уу хаарбаһан кэпсиир Ону бу биһиэхэ билигин киһи үксэ истэрэ, билэрэ буолуо куйаар ситимигэр киһи бөҕөтө кэпсиир. Тоҕо маннык буолбутуй? Бу Россия утары тас ити арҕаа дойдулар бары турдулар игин диэн кэпсииллэр дии. Ол диэки ырдахха ол ордук биллэр. Ол хатыытык биллэр. Биһиги манна ыраах олороммут билбэппит уонна кыайан араарбаппыт. Холобура, бу сөптөөх киһитэр дуу, биһигини балыйа сатаан этэллэр дуу, биһиги араарбаппыт холобура дии. Биһиги дойдубут маннык кэмигэр биһи дойдубут диэки буолабыт буоллаҕа диэммин холобура саныыбын. Ол анараа диэки сылдьан эттим дьэ киһи ордук хатыытык билэр уратытын уратытын уонна бу илэ чахчы атааннаһыы кимэн киирсии буола турар биитэр былаана бу туохха информация өттүтүгэр киирсии буола турар диэн бу информация өттүтүгэр биһиги дьэ хотторон иһэбит диэн этэллэр дьэ итиннэ эмиэ наһаа туох буолуохха наада диэн грамотнай хас биирдии киһи барытын уйбат буоллаҕа дии онно бэйэни да харыстанан тураҥҥын ону элбэҕи истэ көрө билэ хайда эрэ сөптөөх өттүн талан көрдөххө иһиттэххэ бэйэҕэ сыымайдаан иһиттэххэ тоҕо диэтэххинэ анаан күөттүү сатыыр диэн эмиэ баар анаан билим киһи эмоциональнай фонугар оонньуур буоллаҕына ол аата бастакы туох бэлиэ диэн буолар били бу хоруйан биин дьалкыта сатаан маннык хаҥараллар диэн дьалкыта сатаан миэхэ бу туохпун эрэлбин итэҕэлбин алдьата сатааннар маннык дьайыы оҥоро сатааннар итинник хаҥарар диэн эмиэ баар диэн итинник эмиэ өйдөөн истиэххэ наада диэн маннык биир түгэн бэйэм хайдах өйдүүрбүнэн ылыныыбынан бу икки уолун сүтэрбит ийэ биир уопсайтан ыраастаныыга кэлэ сылдьыбыта дии онно эрэ бу сиэр-туом буола турдаҕына бу уолаттар биллэн турар маннык наһаа улахан үлэ бардаҕына маннык чэпчээтилэр буоллаҕа дии куттара чэпчээтэ уонна ити анал байыаннай дьайыыга сылдьан ити толооҥҥо олоҕу быстыыта биитэр бу олоххо иллээх-эйэлээх олоххо олорон мин олоҕум быстара диэн олох атын таһымнаахтар эбит диэн. Биир ийэ баар, эмиэ оҕотун сүтэрбит. Ол гынан баран хайда эрэ маннык олох мин кинини наһаа отой ытыктыы санаам кэлэр. Наһаа чараас маннык, наһаа нарын уонна били Оҕом бүттэ диэн ыарыылаах бөҕө буоллаҕа дии киниэхэ наһаа ыарыылаах бөҕө. Санаатаҕына маннык хараҕын уута кэлэр, хараҕа ууланар игин. Ол гынан баран маннык хайдах эрэ хараҥаран, дэлби ыараан, дэлби ханна эрэ мөҕүттэн иһин хайаан барбат ол барыта ыарыыга кубулутуо буолуо дьэ биир өттүнэн. Биир өттүнэн буллаҕына бу ити өрүү этэбит дии баарын эмиэ этэн аһарбытым бу чараас эйгэ баар диэн. Барыта бу энергия барыта үлэлии турар диэн. Бу халарга баар дьикки ийэ кута орто дойдуга кэмиттэн кэмигэр кэлэр. Онтон бу киһи олоҕо түмүктэнэн онтон бу дойдуттан бардаҕына буор кута бу ийэ сиргэ хараллар. Ийэ кута булаҕына дойдулуур диэн. Дойдулаата диэн баар дьаһаларга. Улаата кини баар, бу ийэ кута баар. Онно бу мин наһаа хараастан оннук били кыыһыран дэлби ньиэрбинэйдээн хараҥарыы хараҥа энергияны дэлби мунньабым. Ол энергиям буоллаҕына олоҕобор эмиэ ыйааһын буолан хаалыан сөп. Ол иһин холобура ол ийэ биһи курдук курскайын сылдьыбатах оннук өйдөбүлгэ иһин маннык бааллар эбит диэн игин билбэтэ буолуо буоллаҕа дии. Ол гынан баран олох бэйэтэ ис-иһиттэн айылҕаттан оннук буолан ати наһаа чараастык маннык сылдьар, наһаа чараастык маннык дьону кытта маннык алтыһар биһиккини оҕотун билэбит этэ буоллаҕына наһаа чугасаан маннык чугас баайдык ылынар наһаа өрүү махталлаах онно сылдьар дии чахчыта оннук уратылаах ол толооҥҥо олохторо быстыбыта. Киһи бу киһи били туох баар сүрүн, туох баар энергиятын барытын онно биэрэн сылдьар буоллаҕа дии. Бу дойдум туһа диэн, дьонум туһа диэн. Эрдэттэн наһаа да оннуга суоҕун да иһин иһин биир онно онно тиийэн бу табаарыстарын туһугар бу кыайыы туһугар диэн дии дойдум туһугар диэн бу иһин биир эр киһиэхэ буолаары буолан оннук үрдүкү чувство диэххэ уһуктар баар буолар патриотизм диэн дии онно Ол онно сылдьан бу быстыы, бу ийэ кукканаан улахан туох биэрэр эбит диэн. Бу дойдуттан хайдах арахсарыҥ ол улахан суолталаах диэччи Сайына. Ис хоһоонноох эбит эбит быть воином, жить вечно диэн. Аатын хаалар уонна бу ити чараас эйгэннэн туорна улахан туох баар эбит итиннэ олох ураты атын ханна эрэ ол аатын киһи ийэ кут улаатын таһымҥа маннык тахсыылаах буолар кини олох быраатым диэн этэбин да били кини олох ис туоҕунан Ханаата үрэҕэ этэринэн барбыта. Дии, бу дойдум туһугар диэн. Мин буолбатахпына кими ким барыаҕай диэн ис санаатыттан барбыта. Онно ол барбытыгар буоллаҕына ол кини санаатын ытыктаан, убаастаан да туран били киһи хараастыбат. Ол санаатынан бу биһигини төптөрүтүн туох эрэ таһымҥа таһаарар диэн. Киһи оо дьэ оннук манна киһини диэри оннук санаан санаан да көрдөххө диэри киһи били тугу эрэ ыйааһын оҥорон баттаан хаҥырдан киирэн барыах курдук дии. Биллэн турар, ким даҕаны баҕарбат маннык буолуоҕун. Ол гынан баран манныкка кэлбиппит, бу барыта буола турар. Ол иһин билигин ити баарын этиллибитин курдук тэҥнэһэн, ылынан, бэйэбититтэн тутулуктааҕы сырдыгынан тахсар туһугар 100% оҥоруохтаахпыт диэн. Эн эрэн бэйэҕэр, дьиктигэр, дьиибэҕэр, мындыргар, кыахтааххар. Эн эрэн үрдүкү күүстэргэр.